Hello, everybody. Hello, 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 hello. It's me again, una sister, una friend, Lady J. And if you have not subscribed for my YouTube channel, make sure you subscribe and hit the notification bell so that if I put more video, you will be the first person to know. And if you have subscribed here before, thank you and God bless you. I want to talk about domestic violence. A man wey dey beat woman. So before I start, there is one wey happen. E don tey sha o, for long time ago. E just dey tey, you know. So why to beat woman no really good? You understand? So this lady, she come Germany, come born pikin. So now him with the baby father, they get misunderstanding before, they no dey again. So she come dey date one guy for here after she don born pikin. So when she come dey date the guy, the guy now, they just dey okay. Two of them dey okay together, you know. So later, baby father come dey beg her, say, ah, make they settle back, abeg. He want make they settle. He no want born here, born here, you understand? So make they settle back, all those things. So she come got to tell the guy, say, ah, the baby father don dey beg am o. So he wan settle with the baby father back. Then the boy say, ah, after all the stress, after everything wey he don do for you, you wan just come leave him like that? Then he come tell am say, ah, my dear, he know say you dey nice, you try for me, but he wan go settle with the baby father. He don already beg am. Two of them don settle their differences. So he wan go settle with am back. So the boy come say, lie, lie o, e no go possible. He come beat the woman. No be small thing o. He say he no go fit leave him just like that. After the sacrifice, after everything wey he don do for am, you know. So now the lady come say, ah, he wan settle with am, abeg, make you do your own. He come beat the lady, eh. He beat am finish. He no even know whether as he beat am, whether she even faint or anything. He come run comot. So as he run comot now, the lady now come dey ground there, and the baby dey small. Baby wey still dey suck breast now. So the baby still dey small. He come lay baby for bed. This boy come comot, leave that small baby for bed. So when he come comot, e be like say he mind come dey judge am for where he dey now. Say, ah, you sure say this woman no die so? Because he no just shake when he comot. He come dey call the woman. As he dey call am, the woman no pick. Dey call, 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 the woman no pick. Now he come say, ah, me. Later he come talk for inside the after, you know when you dey call person now, he no pick. So the dog come dey talk inside. So he come dey talk, only him one come dey talk say, abi this woman don die? This one wey no dey pick phone so. And the baby dey cry there. So as they come, people wey dey the compound now come hear say, ah, the way this baby take dey cry, abi the mama no dey? They come go have to call, the friends come dey call am, if he no dey pick. So now they come later say, okay, make they find out wetin dey happen. As they find out, they come call police. So police come come, they come break the door, say the woman don die for his house. The woman don die. You dey see am now? You dey see where e be say to dey beat woman. I know say we women, our mouth no good. I know say our own dey our body. But instead of you, wey you go beat woman, wey you go see say the thing wan come little, you just see am say the beat don dey serious like that. My dear, no, in fact, no even beat. If you see say instead of you wey you go beat woman, comot for his house. If you see say the woman mouth don dey sharp and don dey move you to beat am, just suffer leave am comot for his house. Instead wey you go beat am. You understand, my people? So now wetin happen? That woman now die. The pikin now don turn to social. You understand me? So that is why to beat e no really good. Abeg, men. Instead wey you go beat your woman, just suffer comot for his house for her. You understand? So e no really good to dey beat woman. I know say our mouth, e no good o. Some women get bad mouth. They fit push their husband to the wall, you know. But no be for you to raise your hand make you beat am. Because when the papa dey give am to you, he no give am to you say beat am. He no give am to you say make you scatter his face before you come bring am to am. No, no beat any woman. No woman deserve beating, because we women, we dey try. If na to even carry belle for 9 months, come born am. Abeg, make una dey hail us now. We dey try. E no easy. Even though you born with normal, you born with operation o, e no one wey easy. Pains, you must pass through am. So, make una dey respect us as a woman. We deserve respect and we deserve love. You understand? Make una dey love us. We need that love from men. We need that love. You understand? So all those beating to the beat woman is not really good, because this thing don dey bother me since. I say no, I must talk about am. E no good to dey beat woman at all. And you, because I dey see some videos, dem go dey say na so some women, they'll just comot for, if you say make your woman come born for Germany, if you reach Germany, you go just carry another man, you go just do this one. My dear, no be their fault. So no be their fault, you understand me? So you wey be say you send your woman say come born, you come join am. You understand? You come join am for here. My dear, I no dey side anybody say make go dey sleep around. But you wey be say make your woman come born for another place. Someday, immediately the woman dey comot, e dey invite another one. You understand me? It's not good. Immediately, you see say one just comot, you don push the other one make e come Germany come born. You go just go carry another one or another place go born. You no be only Germany dey. Then you go just go carry another one put for house. Then she go come hear say, ah, dem say na another woman na you follow dey house o. Wetin you expect make she do? Wetin you expect make she do? Make she continue to dey wait for you? And maybe if you even call you, the woman dey pick phone. Una no dey talk wetin una dey do before una go carry the matter go dey give social media, begin dey lie say na so many women go just come another place, come dey born without, e go leave the papa of the pikin, e go do this, but una no dey talk wetin una do. You understand me? So e no really good. If you wan tell your woman say come born for another place, abeg ready make you follow am to make two of una suffer, make two of una suffer am together. You understand? So na this short message na say make I give una, my people. You understand? So make una take care, everybody. I love you people. Thank you for commenting. Thank you for subscribing for me. Thank you, thank you, thank you, thank you. I really appreciate you people. Thank you, and share this video for me, please. Continue to share my video, continue to share it, and I appreciate you people. And our hookup is still there. If you be man wey dey look for woman, and if you be woman wey dey look for better man, no shame. Come out, call me. I go give you better man. You understand me? We don dey do am since all the little marriage. So your own no go dey different. Still call me, and if you dey serious, call me. My number is there, and I will still hook you up. So you will see the right man, you will see the right woman. You understand me? So, and if you be woman wey no dey quick take in, call me too. Call me, call me, you know. And there are some women, they don't really know when they dey their ovulation. Some dey wey be say they no sabi calculate their ovulation. When you dey your ovulation that week, that week when you dey your ovulation so, you know, no be say you go just do am only once, you just rest. No! That, you see that week when you dey your ovulation, just dey do am every day. Just dey do am every day. Every day, make sure say that week, you do am. Because if you no enter today, if you enter tomorrow, if you enter next tomorrow, no be say you just do am only once, you just rest. No. No be so. No be so they take dey take in for man. That is a woman wey no dey quick take in, na dey talk o. Do am that week. See, try am the way I see dey talk am so. There is no harm in trying. Maybe if it still happen to you, the belle go come. You understand me? And as I say, no one medicine wey I fit still tell you, wey you still take. And I get somebody wey take am, yeah, e work for am. So that's why I say, okay, if you still want am, you can still call me too. I go still describe the medicine for you. So if you want me to buy it for you too, I will still buy it for you. So thank you everybody, and take care. Share this video, subscribe, like my video. Thank you, and God will continue to bless people for me in the name of Jesus. Amen. Thank you. Bye.